ai nangbu pami nangbu nushi haidun haraki wapam adu tarubu matamda seli yam sauke nangna nangi status nangi thakpa khongjadana nangna aingona propose tori bisa karigino haiduna thina cherami amasung machin thirakpai mong adada somna kanda maksusu saubun heman kituna mahaso seliga phuna bahorke asum makoni phunra pa matamadura mapam madura leriba flower vase amana seligi maku adro thake amasung seli mapam madura gyan mangnu tadun lerigi matamadura mal seligi makhori du meladuna selibo wanthan ke Isabel so jeski mayu madura changai so do handra maso mapam madura changla pa matamadura mapam madura dead body am thena ke adugo dead body se ate kalamta ki dead body nate seligi dead body ni je sari banu pasina dead body habidi nupi ki dead body amada intercourse tokduna lerambagi mongadu aikoina uba phangke je sari banu pase necrophilic na banu pa mani habidi kanagum asi bhagchang amada kanagum misak amana habidi ahingba amana intercourse tokbu targadi madubu necrophilic haiduna khangnai dead body edo jogesna tumina puthokduna mongsong amada mahana dead body edo intercourse tokduna lerambagi mongadu angang nupi machamla thingnake ma kumba mi sidi mahikni amasung makhoi sidi samasida leibada matik chadaba mi ngakhtani haiduna mapa aduna machanu padu thina jaikhi mapu yam thuna pharo aduga mapu hatokhibne hena phare hatopi khro haiduna mapa aduna police aduda harakhi